là-bas. Et il y a déjà... Tu n'en fais pas trop mal. Non, c'est pas d'habitude. Voilà. Je vais donner un peu de... C'est pas grave. Tant pis, maman. Je suis là. Attention. Oh putain. Ah, je me suis encore coupée. Le roi fait exprès de me donner le couteau le plus aiguisé du château. Oh, mon Dieu, le soleil est déjà haut. Brutus ne va pas tarder à venir voir si j'ai fini. Oh, et toutes ces chaussures, quelle horreur. Chaque jour, il en a davantage. Ce n'est pas le roi qui salit tout ça. Il n'a que 2 pieds, comme tout le monde. Il me fait décrotter les souliers de tous ces soldats, et même de tout le village. J'étais si heureuse chez mes gentils parents. Où sont-ils maintenant? Ils doivent me chercher partout. Ils ne peuvent pas se douter que cette vieille brute de roi Brutus m'a enlevée et me tient enfermée dans ce cachot où je ne vois jamais le soleil. Princesse Agathe! Malheur, voilà Brutus qui arrive. Alors, petite bonne Ariane, as-tu fini ton ouvrage du matin? Comment pourrais-je avoir fini en 2 heures toute la besogne de vous m'accabler, messieurs? 10 servantes en pleine santé n'entraîneraient pas à bout en une journée. Tais-toi, tête de bois. Ton malheur ne dépend que de toi. Il suffit que tu dises un mot, un seul, et tu auras tous les servantes du château à tes pieds pour faire tes 36 volontés. Le mot c'est oui, et tu vas me le dire là, tout de suite. Veux-tu m'épouser? Dis oui. Oh, mais non, voyons. Je ne vous aimais déjà pas le jour où vous m'avez enlevé. Comment pourrais-je changer d'avis maintenant que je connais votre méchanceté? Ah, maudite Camille, entêtée comme 30 simulés. Mais pourquoi est-ce que tu ne veux pas m'épouser? Je vous l'ai déjà dit 36 fois. J'ai promis mon cœur au prince blanc, si doux, si élégant avec son regard d'ange et son beau chevet blanc. Je connais ton couplet par cœur. N'ajoute pas un mot où je t'ajoute le dégraissage de mes friteuses, le nettoyage de mes armures, le rafistolage de mes cassons et la dératisation à fond. Ça m'est bien égal. Je préfère mourir que de renoncer à mon amour pour le prince Jean. Mais ne me trouve pas. Princesse Agathe, Princesse Agathe, oh, Princesse Agathe. Olaf, qui est là? Je m'appelle. C'est moi, je suis l'oiseau coursier. J'ai volé par-dessus les murs pour t'apporter une bonne nouvelle. Le prince Jean a demandé aux meilleures fées du royaume de préparer un plan pour te sortir d'ici. J'ai au bout de mon bec un sac. Dans ce sac, tu trouveras un bonbon, un bonnet et une formule magique. Si tu parviens à faire manger le bonbon à Brutus, à lui faire coiffer le bonnet et à lui faire prononcer la formule, il s'endormira pour 3 jours et perdra la mémoire pour 3 ans. Tu es prête? J'ouvre mon bec. Bonne chance, princesse. Et à bientôt. Ah, je ne rêve pas. Il y a bien le bonbon, le bonnet et la formule magique. Amidadara. Princesse Agathe. On vole dans le ciel, ça devient nuage de ciel. Comment savoir que il pleut, c'est le ciel qui pleure? Ou si ce sont les larmes des infanteries qui sont montées dans les nuages de ciel? Quand il pleut, la pluie n'est pas salée, donc le ciel ne pleure pas. Mais alors, les larmes des enfants tristes, elles se mélangent. Il y a des ruisseaux de larmes qui vont dans les rivières et après dans la mer. Ensuite, les larmes montent dans les nuages. Et le sel restait dans la mer? Oui, C'est peut-être pour ça que la mer est salée. sûrement à cause des larmes. Quand les poissons pleurent dans l'eau, ça les fait boire? Non. La mer
poissons lus, des étoiles de mer, des anémones et des pétrilleuses. Le ciel reste dans la mer? Oui. Alors la mer lave les larmes. Elles ne sont plus tristes une fois montées dans les nuages de ciel. Oui, je crois que c'est comme ça. La mer est un lave-larmes. Oh, regarde! Quoi? Un arc-en-ciel! Là! Allons, messieurs, choisissez. À chacun son personnage, et à chaque personnage son masque. Toi, prospéré. Pourquoi pas? Il y a des beautés de puissance qui s'ignorent. Toi, Caliban. C'est révélateur. Et toi, Ariel. Je n'y vois aucun avenir. Et pour Tribulo, Alonso, et c'est pas non? Pas d'amateur? Ah, si. À la bonne heure. Il faut tout pour faire un monde. Après tout, ceux-là ne sont pas les pires. Pour les jeunes premiers, Miranda et Ferdinand, pas de difficulté. Alors c'est vous? D'accord. Allons, choisissez. Il y en a un que je choisis. C'est vous. Vous comprenez? C'est la tempête. Il me faut une tempête à tout casser. Alors il me faut un costaud pour faire le vent. Et puis un commandant à poil pour le bateau. C'est bon? Allez-y. Attention! C'est parti. Vent, soufflé, éclair et puis à volonté. Mon Dieu, un prison qui coule! Père, au secours! Allons, du calme. Spectacle. Du spectacle. Rien de bien méchant dans tout cela. D'ailleurs, tout ce qui arrive là, c'est pour ton bien. Fais-moi confiance, je n'en dirai pas plus. Tant de belles vies si belles et braves, sombrées, englouties. Il faudrait qu'il en soit plus dur qu'un rocher pour que le cœur n'en soit pas déchiré. Englouti. C'est à voir. Tiens, approche, petite princesse. Le moment est venu. Et oui, princesse. Vous vous moquez, mon père. Sauvage je suis, il m'aurait fort aise. Princesse, comment je suis de prince? Je ne veux pas te faire languir plus longtemps. Milan est la cité où tu naquis, Milan dont je fus longtemps le duc. Et alors, comment sommes-nous arrivés ici? Bien des fois, tu as lu ma critique que tu laisses espère aujourd'hui tout entière. Antonio est le nom de ton oncle. Alonso, celui du convoité roi de Naples. Comment leurs ambitions se conjuguèrent, comment celui-ci promit à celui-là sa protection en même temps que mon trône. Le diable seul sait comment ces choses s'arrangèrent. Quoi qu'il en soit, quand il sut que, par mes calculs, j'avais situé avec précision ces terres qui, depuis des siècles, sont promises à la tête de l'homme, ils ourdirent un complot pour me voler cet empire à moi. Ils dérobèrent mes papiers et subornèrent mes gens, et pour se débarrasser de moi, me dénoncèrent à l'Inquisition en tant que magicien et sorcier. Un jour, je vis arriver au palais des gens à qui je n'avais donné point d'audience. C'étaient les prêtres du Saint-Office. Cependant, le procès dont on me flattait n'eut pas eu lieu, tant ces êtres de nuit craignent la lumière. Bref, ils choisirent non pas de me tuer, mais pire, de m'abandonner avec toi sur cette île déserte. C'est affreux, que le monde est méchant, quelles épreuves ont dû être les tiennes. Dans cette histoire de félonie et de trahison, un seul nom honorable à citer, celui de l'excellent Gonzalo, conseiller du roi de Naples et digne de servir un meilleur maître, me pourvoyant de vivres et de vêtements, m'apportant mes livres, mes instruments. Il fit tout pour nous rendre supportable cet habitacle grossier. Or, voici que par un singulier accident, la fortune vient de m'amener les hommes du complot sur les rivailles. C'est ce que je ne pouvais laisser faire, et je le fis, aidé d'Ariel. Nous manigançâmes la tempête à laquelle tu viens d'assister, qui préserve mes biens d'outre-mer et met en ma possession ses sacrifiants. Alors, Ariel. Mission accomplie. Ah, bravo, du beau travail. Mais qu'est-ce qui t'arrive? Je te complimente et tu n'as pas l'air content. Fatigué? Fatigué, non pas, mais dégoûté. Je vous ai obéi. Et pourquoi le cacher? La mort au cœur. C'était pitié de voir sombrer ce grand vaisseau plein de vie. Allons donc, ta crise. C'est toujours comme ça avec les intellectuels. Et puis, ce qui m'intéresse, ce ne sont pas tes transes, mais tes œuvres.
Alors partageons. Je prends pour moi ton zèle et te laisse libre. D'accord? Maître, je vous demande de me décharger de ce genre d'emploi. Écoute une fois pour toutes. J'ai une œuvre à mettre en place et je ne regarderai pas aux moyens. Vous m'avez 1000 fois promis ma liberté et je l'attends encore. Ingrat qui t'a délivré de Sigorax. Parfois, je me prends à rêver. Finalement, peut-être que j'aurais fini par devenir arbre, avec mon team exact. Écrase, je n'aime pas les simples paroles. Quand t'as ta liberté, tu l'auras. Mais à mon heure. En attendant, occupe-toi des gens du vaisseau. Moi, je vais toucher 2 mots sur Caliban. Il s'émancipe un peu trop ces temps-ci. Caliban! Caliban! Tu dis? Je dis Encore une remontée de ton langage, barbare. Je t'ai déjà dit que je n'aimais pas ça. Et puis d'ailleurs, tu pourrais être poli. Un bonjour ne te tuerait pas. Ah oui, j'oubliais. Bonjour. Mais un bonjour autant que possible de guêpes, de crapauds, de pustules et de fientes. Puisse le jour d'aujourd'hui, hâté de 10 ans, le jour où les oiseaux du ciel et les bêtes de la terre se rassasieront de ta charme. Toujours aussi gracieux, je vois bien un singe. Comment peut-on être aussi laid? Oh, tu me trouves laid. Mais moi, je ne te trouve pas beau du tout. Avec ton nez crochu, tu me sembles un vieux vautour. Un vieux vautour roupelé. Oh, mais puisque tu manies si bien l'invective, tu pourrais au moins me bénir de t'avoir appris à parler. Un barbare, une brute épaisse, que j'ai éduqué, que j'ai formé, que j'ai tiré de l'animalité. Alors, d'abord, c'est pas vrai. Tu ne m'as rien appris du tout. À part, bien sûr, à baragouiner ton langage pour mieux comprendre tes ordres. Couper du bois, laver la vaisselle, pêcher le poisson, planter les légumes, parce que t'es bien trop feignant pour le faire. Ta science, est-ce que tu me l'as jamais apprise, toi? Ta science, tu la gardes égoïstement pour toi tout seul. Et sans moi, que serais-tu? Sans toi? Mais tout simplement le roi de l'île, le roi de mon île, que je tiens de Sigorax, ma mère. Ouais. Il y a des généalogies dont il ne vaut mieux pas se vanter. Morte ou vivante, c'est ma mère, et je ne la renierai pas. D'ailleurs, tu la crois morte parce que tu crois que terre, les choses mortes, c'est tellement plus commode. Morte, alors on la piétine, on la souille, on la foule d'un pied vainqueur. Moi, je la respecte. En tout cas, si tu continues, ta sorcellerie ne te mettra pas à l'abri du châtiment. C'est ça. Au début, monsieur me calmait, hein. Mon cher Caliban par-ci, mon cher Caliban par-là. Dame, qu'aurais-tu fait sans moi dans cette contrée inconnue? Ingrat, je t'ai appris les fruits, les arbres, les saisons, les oiseaux, et maintenant je t'en fous. Caliban la brute, Caliban l'esclave. Recette connue. L'orange pressée, on en rejette l'écorce. Oh. Je mens peut-être. C'est pas vrai que tu m'as foutu la porte de chez toi et que tu m'as logé dans une grotte infecte. Le ghetto, quoi. Le ghetto? Elle serait moi, et ghetto, si tu te prenais la peine de la tenir propre. Au fond, si je respecte, c'est pour le principe. En fait, ça me plaisait pas du tout de vivre à côté de toi. Tu pues des pieds. Allez, oust, je t'ai pas appelé pour discuter. Du bois, de l'eau, en quantité. Je reçois du monde aujourd'hui. Non, je commence à en avoir marre. Du bois, on a un tas haut, comme ça. Caliban, j'en ai assez. Si tu rouspètes, la trique. Ou si tu lanternes, fais grève. Tu sabotes, la trique. La trique, c'est le seul mot que tu connaisses. Eh bien, tant pis pour toi. Je te le parlerai haut et fort. Dépêche-toi. Ok, j'y vais. Mais pour la dernière fois. La dernière, t'entends? J'oubliais. J'ai quelque chose d'important à te dire. Qu'est-ce qu'il y a alors, vite à bouche? Voilà. J'ai décidé que je ne serai plus Caliban. Qu'est-ce que cette foutaise? Je ne comprends pas. Je te dis que désormais, je ne répondrai plus au nom de Caliban. Et d'où ça t'est venu? Ah, il n'y a que Caliban n'est pas mon nom, c'est simple. C'est le mien peut-être. Ah, c'est le sobriquet dont ta haine m'a affublé et dont chaque rappel m'insulte. Oh diable, on devient susceptible. Alors propose. Il faut bien que je t'appelle Cannibale. T'irais bien, mais je suis sûr que tu n'en voudras pas. Alors voyons. Hannibal. Ils aiment tous les noms historiques. Appelle-moi X, ça vaudra mieux. Comme qui dirait l'homme sans nom. Ou plus exactement, l'homme dont on a volé le nom. Tu veux l'histoire? Eh bien voilà, et fameuse. À chaque fois que tu m'appelleras, ça me rappellera le fait fondamental que tu m'as tout volé. Et jusqu'à mon identité. Hurlu! Mon cher Ariel,
Tu as vu comme il m'a regardé? Cette lueur dans ses yeux, ça c'est nouveau. Eh bien moi je te le dis, Caliban, voilà les limites. Quant au chant du vaisseau, mes sentiments à leurs égards ont changé. Effrayé, j'y consens. Mais veille à ce qu'ils ne soient pas touchés à un seul de leurs cheveux. Tu m'en réponds sur ta tête. J'ai trop souffert d'avoir dû être l'agent de leur souffrance pour ne pas applaudir à votre miséricorde. Comptez sur moi, maître. Oui, quelque grand que soit leur crime, s'ils s'en repentent, assurez-les de mon pardon. Ce sont gens de haut rang et de ma race. Moi-même, je suis à un âge, par-delà disputes et querelles, il faut songer à bâtir l'avenir. J'ai une fille, Alonso a un fils. Qu'ils s'aiment, j'y consens. Que Ferdinand épouse Miranda, et que ce mariage ramène parmi nous la concorde. Tel est mon plan, je veux qu'on l'exécute. Bien, maître, vos ordres seront exécutés à tout point. Une F? Une mortelle? Et moi je vois à qui j'ai affaire, à un complimenteur. Faire des compliments dans la situation dans laquelle vous vous trouvez, jeune homme, prouve du moins votre courage. Qui êtes-vous? Vous le voyez? Un pauvre naufragé. En tout cas, un naufragé de haute ligne. En d'autres lieux, on lui dit prince, fils de roi. Non, je l'ai oublié. Roi, hélas. Roi, puisque mon père vient de périr dans le naufrage. Pauvre jeune homme, je voudrais vous dire qu'ici, on vous accueille d'un cœur hospitalier et que nous prenons grand part à votre infortune. Votre pitié, mademoiselle, nous fait trouver tous mes malheurs les plus grands. J'espère que vous vous plairez parmi nous. L'île est si jolie. Je vous montrerai les plages et les forêts. Je vous donnerai les fruits et les fleurs. Je vous ferai découvrir un monde rempli d'insectes, de lézards de toutes les couleurs, des oiseaux. Oh, si vous saviez tous les oiseaux. Oh, tout beau ma fille. Il mérite ce babil qui, je vous l'assure, n'est point de circonstance. Jeune homme, vous êtes un espion, un traître, un coureur de jupons en plus. Pas plutôt sauver des eaux, le voilà qui compte fleurette à la première fille qu'il rencontre. Mais je ne m'en laisserai pas compter. Ça tombe bien, j'ai besoin de bras. Tu me serviras d'esclave dans mon hacienda. Envoyons mademoiselle, plus belle qu'une nymphe. Je me suis cru Ulysse, sur l'île de Nausicaa. Bien vous entendre, monsieur, je comprends mieux mon sort. Et que je suis tombé en rare mari, entre les mains d'un naufrageur cruel. Mais un gentilhomme préfère la mort au déshonneur. Monsieur, je défendrai ma vie avec ma liberté. Pauvre sot, tes bras faiblissent, tes genoux se dérobent. Je pourrais te tuer, mais j'ai besoin de toi. Tue-moi. Inutile d'insister, jeune homme. Mon maître est un magicien. Ni votre fougue, ni votre jeunesse ne peuvent rien contre lui. Suivez-nous et obéissez. C'est ce que vous avez mieux à faire. Dieu, quelle est cette sorcellerie? Vaincu et captif, loin de me rebeller contre mon sort, je trouve tout mon servage. Que ma prison soit abysse, qui le ciel m'accorde qu'une fois chaque jour, je vois le visage du soleil. Le visage de mon soleil. Adieu, Nausicaa! Salut Caliban. Bon, je sais que tu ne m'estimes guère, mais après tout, nous sommes frères. Frères de la souffrance et l'esclavage. Frères aussi dans l'espérance. Tous deux, nous voulons la liberté, mais seul nos méthodes diffèrent. Salut à toi. C'est quand même pas pour me faire cette profession une fois que tu viens me voir quand même. Allons à l'Astor. C'est le Dieu qui t'envoie un beau métier. Exécuteur des hautes pensées du maître. Non, je viens de moi-même. Prospero médite sur toi d'épouvantable vengeance. J'ai cru de mon devoir de venir te mettre en garde. Je l'attends de t'y faire. Pauvre Caliban,
Tu vas t'affaire. Tu sais très bien que tu n'es pas le plus fort. Et que tu ne seras jamais le plus fort. À quoi te sert de lutter? Et toi, à quoi t'ont servi ton obéissance, ta patience d'oncle Tom et toute cette lèche? Tu le vois bien, l'homme devient chaque jour plus exigeant et plus despotique. N'empêche que j'ai obtenu un premier résultat. Il m'a promis la liberté. À terme, sans doute. Mais c'est la première fois qu'il me l'a promis. Du flanc. Il te promettra 1000 fois et te trahira 1000 fois. D'ailleurs, demain m'intéresse pas. Ce que je veux, c'est freedom now. Soit. Mais tu sais que tu ne peux l'arracher maintenant et qu'il est le plus fort. Le plus fort, mais qu'en sais-tu? La faiblesse a toujours 1000 moyens que seule la couardise nous empêche d'avancer. Je ne crois pas à la violence. À quoi crois-tu donc, hein? À la lâcheté, à la démission, à la génuflexion. C'est ça. On te frappe sur la joue droite, tu tends la joue gauche. On te frappe sur la face gauche, tu tends la face droite. Comme ça, pas de jaloux. Bien très peu pour Caliban. Tu sais très bien que ce n'est pas ce que je pense. Ni violence, ni soumission. Comprends-moi bien, c'est Prospero qu'il faut changer. Troubler sa sérénité jusqu'à ce qu'il reconnaisse enfin l'existence de sa propre injustice et qu'il y mette un terme. Laisse-moi rigoler. La conscience de Prospero. Mais Prospero est un vieux ruffian qui n'a pas de conscience. Justement, il faut travailler à leur donner une. Je ne me bats pas seulement pour ma liberté, mais pour notre liberté. Et pour qu'une conscience naisse à Prospero, Que la conscience naisse à Prospero. Autant se mettre devant une pierre et attendre qu'il lui pousse des fleurs. Tu me désespères. J'ai souvent fait le rêve exaltant qu'un jour, Prospero, toi et moi, nous entreprendrions, frères associés, à bâtir un monde meilleur. Chacun apportant ses qualités propres. Patience, vitalité, amour, rigueur aussi. Sans compter les quelques bouffées de rêve, sur quoi l'humanité périrait à la succès. Eh mais t'as rien compris à Prospero. C'est pas un type à collaborer. C'est un type qui se sent que s'il écrase quelqu'un. Un écraseur, un broyeur, voilà le genre. Et tu viens de parler de fraternité, là? Alors que reste-t-il? La guerre? Et tu sais très bien qu'à ce jeu-là, Prospero est en bataille. Mieux vaut la mort que l'humiliation et l'injustice. D'ailleurs, de toute manière, le dernier mot m'appartiendra, à moins qu'il n'appartienne au néant. Le jour où j'aurai le sentiment que tout est perdu, laisse-moi voler quelques barils de ta poudre infernale. Et cette île, mon bien, mon œuvre, du haut de l'empire où tu aimes flâner, tu la verras sauter avec, je l'espère, Prospero et moi dans les débris. J'espère que tu goûteras un feu d'artifice. Ce sera signé Caliban. Chacun de nous entend son tambour. Tu marches au son du tien, je marche au son du mien. Je te souhaite bien du courage, mon frère. Adieu, Ariel, je te souhaite bonne chance, mon frère. Le pain est suspendu aux arbres. Si poison il y a, je suis sûr que le contrepoison est à côté. Tant la nature se complaît à l'harmonie. Tenez, j'ai lu quelque part que, pour la stabilité des sols, le guano est excellent. Oui, guano est le nom de la fiente d'oiseaux accumulée depuis des siècles, qui est bien le plus merveilleux fertilisant que l'on connaisse. C'est dans les grottes que ça se niche. Il faudrait, à mon sens, prospecter une à une toutes les grottes de cette île pour voir s'il s'en trouve. Auquel cas, ce pays, sous une sage direction, serait plus riche que l'Égypte, avec son Nil. Je veux que Sydney est habitée, comme je le pense, et que nous la colonisons, comme je le souhaite. Il faudra se garder comme de la peste d'y apporter nos défauts. Ce que nous appelons la civilisation. Qu'il reste ce qu'ils sont, des sauvages, de bons sauvages, libres, sans complexe ni complication. Quelque chose comme un réservoir d'éternelle jouvence, où nous viendrions périodiquement rafraîchir nos âmes vieillies et si têtes. À la fin, monsieur Gonzalo, quand cesserez-vous de jacasser? Monsieur, ce que j'en disais, c'était pour distraire le côté trop triste de vos malheureuses pensées. D'ailleurs, nous en plus. Je m'assieds avec votre permission, bien entendu. Ah, noble vieillard, quoique plus jeune, nous sommes logés à la même enseigne. Alors vous êtes crevé de fatigue et de faim. Je n'ai jamais prétendu m'élever au-dessus de l'humaine condition. Écoutez, vous entendez? Bien étrange harmonie.
évanoui. Mais qu'importe, puisqu'ils ont laissé leur victuailles. À table, monsieur. Prenons part à ce banquet, dût-il être notre dernier repas. En relais des façons. Je crois bien, monsieur Gonzalo, que nous sommes tombés entre les mains de puissantes qui ont joué avec nous au chat et à la souris. C'est une cruelle manière de nous faire sentir notre dépendance. Ah non, cette fois, on ne m'y reprendra plus. Pourquoi ne pas essayer? Peut-être qu'avoir nos mines déçues, les puissances dont nous dépendons ont-elles pitié de nous. Après tout, Tantale, 100 fois déçu. Recommencer 100 fois. Écoutez-moi bien, était-ce bien là mon supplice? Je ne toucherai point à ce repas. Je n'aime pas ce refus, Ariel. Tourmente-les jusqu'à ce qu'ils mangent. Pourquoi nous mettre en frais pour eux? S'ils ne mangent pas, ils en seront quittes à mourir de faim. Non, je veux qu'ils mangent. C'est du despotisme. Ce que tout la nation a obligé à dérober à leur riche avis. Maintenant qu'ils le refusent, vous êtes prêts à les engager de force. Trêve de raisonnement. Mon humeur est changée. Ils me laisseraient de ne point manger. Je veux qu'ils se sentent mangés dans ma main comme des poussins. C'est une marque de soumission que je veux d'eux. C'est mal de jouer avec leur faim, comme avec leurs angoisses et leurs espérances. C'est à cela que se mesure la puissance. Je suis la puissance. Hélas, quand je pense. Et c'est là votre mal, Seigneur. Vous pensez trop. Ainsi donc, je ne pourrais plus penser à mon fils perdu, à mon trône, à ma patrie. Votre fils, qui vous dit que vous ne le retrouverez pas? Voyez-vous, monseigneur, cet habitacle est pour nous désormais lourd. Pourquoi chercher au-delà? Si vos pensées sont trop larges, il n'y a qu'à couper dans vos pensées. Soit, mais j'aime encore mieux dormir. Dormir et oublier. Allez, suspendons la vie. Oh là, les dormeurs, réveillez-vous. Réveillez-vous, vous dis-je. Il y va de votre vie avec ces gaillards à longues dents et à longues bras. Si trop s'endort, risque de s'ennuyer pour longtemps. Que se passe-t-il? Je dormais et j'ai fait un rêve bien affreux. Non, vous ne rêvez pas. Oui, allons-y. Admirez qu'un dieu vienne ainsi à votre secours. Je n'ai jamais manqué à la divinité. Je ne sais ce que cette nouvelle éveillera dans votre esprit, mais Prospero est le nom de celui qui m'envoie. Prospero, grand Dieu. Je comprends votre émotion. Il vit. C'est lui qui règne sur cette île, comme il règne sur les esprits qui peuplent l'air que vous respirez. Mais il n'y a plus de le craindre. Il ne vous a point sauvé pour vous perdre. Votre repentir lui suffit, car je le vois sincère et profond. Aussi, tournons la page. Pour clore cet épisode, il ne me reste plus qu'à vous convier tous, au nom de mon maître, aux réjouissances qui doivent marquer aujourd'hui même les fiançailles de sa fille Miranda. Allons-y, j'ai beaucoup de la nouvelle. Quoi, mon fils? Lui-même, sauvé de la fureur des flots par la grâce de mon maître. Que Dieu soit loué, et de cela plus que tout le reste. Rang, fortune, trône, je suis prête à tout abandonner si mon fils m'est rendu. Suivez-moi, messieurs. Pauvre jeune homme, puis-je vous aider? Vous avez l'air tellement peu fait pour ce genre de travaux. Un mot de vous m'aiderait plus que n'importe quelle force au monde. De moi, un mot? En vérité, je ne sais. En votre nom. Rien que votre nom. Oh, ça c'est impossible. Père me l'a expressément interdit. C'est la seule faveur. Après quoi, je suis pire. Puisque je vous dis que c'est défendu. Miranda. Alors c'est fait. Je vous nomme et vous baptise. Je vous appellerai Miranda. Ah, ça alors, le vilain tricheur. Vous aurez entendu Père m'appeler, à moins que ce soit l'apôtre Caliban, lequel me poursuit de ses assiduités et de ses rêves idiots. Non, Miranda, je n'ai fait que laisser parler mes yeux. Comme vous, votre visage. Chut, voilà mon père Caliban. Il ne faudrait pas qu'il vous surprenne à me raconter des histoires. C'est bien, jeune homme. Le rendement n'est pas mauvais pour un début. Je vous avais mal jugé. Vous voyez, mon jeune ami, dans la vie, 3 choses. Travail, patience, continence. Et le monde est à vous. Dis donc, Caliban, j'emmène ce garçon. Il en a assez fait pour aujourd'hui. Comme le travail est pressé, veille à le terminer. Moi, Oui, toi, tu m'as assez volé de ton temps à paresser et à ballonner pour qu'une fois tu travailles à double ration. je vois pas pourquoi je ferais vous l'un l'autre. Mais qui est-ce qui commande ici? Toi ou moi? Monstre, si tu as un poil dans la main, compte sur moi pour te l'arracher. Va, je pourrais bien un jour signer.
larmes aux yeux, je viens te faire mes adieux. Nous partons pour le Mexique. Nous allons droit au couchant. Voilà au vent, mon cher amant. Cela me cause bien du tourment. Un jour viendra, quelques tempêtes et quelques orages de vent qui enlèveront tout l'équipage. Ça, on peut dire, ma chère Virginie, foi de Tricoulot, en orage grondant, on a été servi. Et plus souvent qu'à son tour. Je te jure, tout l'équipage nettoyé, lessivé, liquidé, rien. Rien qu'un pauvre Trinculo, errant et vagissant. C'est pas pour dire, mais c'est pas demain qu'on y apprendra à quitter les patelins charmants et les femmes aimantes pour aller affronter les orages grondants. Et puis, un Indien. Bon, vivant. Ça reste pas franchement, on sait jamais. De toute manière, ça fait mon affaire. Bon, je m'abrite sous sa souplie. Je m'en fais un manteau, un abri, un parapet. Vivant, je le fais prisonnier et le ramène en Europe. Oh, là, ma parole m'a fortuné. Je le vends à... Ah non, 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 non. Je l'expose moi-même dans les foires. Oh, quelle veille. Installons-nous bien nos cheveux et laissons gronder les bras. Hardi les gars, vivrons un gâteau. Hardi les gars, adieu Bordeaux. Regarde-moi, il ne fera pas chaud, faire pêche au cachalot. Le daim, il laissera sa peau. Adieu misère, adieu bateau. Mais ceux qui reviendront pavillon haut, ces jeunes brins de matelots. Adieu les gars, vivrons un gâteau. Adieu les gars, adieu Bordeaux. De Bordeaux, heureusement, il me reste un souvenir en cette bouteille. De quoi me donner du courage. Confiance, Stéphano. Tant qu'il y a de la vie, il y a de la soif. Et réciproquement. Bon. Foi de Stéphano. On dirait un Indien. Ma parole, c'est bien ça, un Indien. Chic alors, décidément, je suis verni. On va penser donc trouver un Indien ici comme ça, mais c'est du pognon. Exhibé dans une foire entre la femme à barbe et l'éleveur de puces, un Indien, un authentique Indien des Caraïbes. Du fric que je vous dis, ou je suis le dernier des cons. Bon, mais il est tout froid. Bon, je sais pas la température du sang d'un Indien. Bon, celui-là me paraît bien froid. Tiens, pourvu qu'il n'aille pas crever. Vous vous rendez compte de la malchance? Trouver un Indien ici et crèvera. Une fortune qui vous glisse entre les doigts. J'ai une idée. Un bon petit coup de ce cordial entre les gencives, ça va le réchauffer. Tiens, il va déjà mieux. Il dira même qu'il en veut le petit glouton. Une seconde. Ah. J'ai pas la perle des fois. Deux gars, monsieur. Un Indien, deux gars. Oh merde. On va abreuver ces deux entonnoirs, il ne sera plus grand chose de ma bouteille. Bon, mais qu'importe. Un Indien simple, c'est déjà quelque chose. Mais un Indien à deux gueules. Un Indien frère. Un Indien à deux gueules et puis batte. Bravo. Tente ta deuxième gueule. Cette gueule me dit quelque chose. En ce moment, Ce nez qui luit comme un phare, ce nez me dit quelque chose.
Ce vent sera pour de Paris d'Osmond. Ouais, bon Dieu, j'ai su, c'était très beau de Trinculo. Ah, alors toi aussi, t'en as réchappé. Faut croire qu'il y a un bon Dieu pour les ivrognes, hein. Et le vieux tonneau. C'est d'ailleurs sur un tonneau que j'ai abordé cette terre hospitalière. Moi, c'est sur mon ventre, c'est un peu la même. Mais quel est ce être? N'est-ce pas un Indien? Ouais, un Indien. Bien ce que je me disais. C'est une chance. Il nous conduira. Il a pas l'air si bête si j'en juge par la pente de son gosier. Je vais entreprendre à le civiliser. Ah, pas trop, hein, mais pour assez pour que nous en puissions tirer parti. Civiliser. Mais est-ce que seulement il parle? J'ai pas réussi à lui tirer un mot, mais j'ai un moyen de lui lier la langue. Tu vas pas gâcher ton ambroisie dans la gorge du premier sauvage venu? Égoïste, va! Laisse-moi accomplir ma mission civilisatrice! Hein? Et puis, un peu dégrossi, il sera de meilleurs rapports pour toi et pour moi. On l'exploite en commun? Marché conclu? Allez! Allez, bois mon gros! On va tester une femme divine. Tu vas boire encore un coup? Tu vas plus soif? Oh, moi toujours soif. Ah, tu sais, Trinculo, j'avais des préjugés contre les naufrages. Bon, en fait, j'avais tort. C'est pas une mauvaise chose du tout. Il est vrai. Une bonne trempette qui, au déjeuner, vous fait mieux apprécier l'apéritif. Sans compter que tu me débarrasses d'Atta et du Luberlu qui ont toujours empêché le pauvre monde de vivre. Hein, tous ces ducs, tous ces rois, toute cette noblesse. Père le rame, mais tu les aimais, toi? Je les servais. Faut bien gagner son vin. Mais tu m'entends? Jamais je ne voulais plaire. Mon ami Trinculo, je suis un vieux républicain. Ah, c'est pas pour dire, j'ai les tripes républicaines. Un balai tyran. Tu m'y fais penser. Si, comme tout le laisse supposer, le roi et le duc sont morts, il y a donc sur cette terre une couronne et un trône en déshérence. Non, c'est vrai. Génial, Trinculo. Eh bien, je m'en fais l'héritier. Je me couronne roi de l'île. Pourquoi toi? C'est moi qui pense en premier à cette couronne. Tu t'es pas vu des fois, là. Qu'est-ce qu'il faut à un roi? Hein? Bah, de la prestance. Je sais pas pour dire que j'ai de la prestance. Ce n'est pas le cas pour tout le monde. Donc, je suis le roi. Vive le roi! Il parle d'or en plus. Brave sauvage. Tu vois, Trinculo, c'est la voix du peuple. Vox populi, vox dei. Mais, je t'en prie, ne te désole pas. Stefano est magnanime. Il n'abandonnera pas l'ami des mauvais jours. Eh oui, nous avons mangé ensemble le pain noir, bu ensemble la piquette. Je veux faire quelque chose pour toi. Je te nomme maréchal. Tu t'occuperas de ma garde personnelle. Mais revenons-en à notre brave sauvage. Miracle de la science. Il parle. Oui, monseigneur. L'enthousiasme m'a rendu la parole. Vive le roi! Mais attention à l'usurpateur! Usurpateur, qui Trinculo? Non, l'autre! Prospero! Moi, dis-moi. Eh bien, que cette île m'appartenait. Mais qu'un certain Prospero me l'a prise. Je t'abandonne volontiers tout mon droit. Non seulement, il faudra livrer la bataille de Prospero. Oh, que cela me tienne, vraiment, ça. Marché conclu, en 2 coups de cuillère à peau, je débarrasse de Prospero. Ouais, mais il est puissant. Ah, bravement. Oh, tu sais, des Prospero comme ça, j'en mange une douzaine tous les jours à mon petit déjeuner. Assez parlé. Trinculo, prends le commandement des troupes, marchons à l'ennemi. Marchons! Mais auparavant, buvons! Nous avons besoin de force. Marchons. Viva! Encore et encore. La liqueur est porteuse de bras. Ah, vin généreux. Ouvre-nous la voilà. Soldats, en marche. Plutôt non. Ouais. Oh, Viens pas. le soir tombe. Les lucioles se mettent à zigzaguer. Les criquets à coqueter. Et toutes les bêtes à coqueter.
Parce que nuit, Liliane, consacrons-la à réparer les forces quelque peu trop éprouvées par les copieuses émotions de la journée. Ah, et demain, d'un jarret rajeuni, nous tomberons sur le poil de l'Aisne. Bonne nuit, messieurs! Alors, Ariel, où sont les dieux et les déesses? Qu'ils se hâtent. Oui, toute ta bande d'ailleurs. Je veux que tous, ils jouent leur rôle dans le divertissement que j'ai imaginé pour nos chers enfants. Que dis-je? Divertissement. Je veux leur donner dès aujourd'hui, leur inculquer le spectacle du monde de demain. De raison, de beauté, d'harmonie, dont, à force de fondement, j'ai jeté la bravoure. À mon âge, hélas, il ne faut non plus songer à faire, mais à transmettre. Hélas, le mal est fait. Je suis troublé. Mon vieux cerveau est tourmenté. Puissance. Puissance. Hélas, tout cela passera un jour comme l'écume, comme la nuée, comme le monde. Et puis, qu'est-ce que la puissance? Si je ne puis dompter mon inquiétude, allons, ma puissance à froid. Ariel! Caliban vit, il conspire, il installe sa guérilla, et toi, tu ne dis rien. Allons, occupe-toi de lui, vipère, scorpion, hérisson, toute bête à et à venin, ne lui ménage rien. Ah, n'oublie pas, la boue et les moustiques. Maître, permettez-moi d'intercéder en sa faveur et de demander votre clémence. Il faut comprendre, c'est un révolution. Par cette insubordination, c'est tout l'ordre du monde qu'il remet en cause. La divinité peut s'en manquer, elle. Moi, j'ai le sens de mes responsabilités. Mais... Tu finiras par me fâcher. Il n'y a rien à comprendre, il y a à châtier. Dépêche-toi si tu ne veux pas mériter à ton tour ma colère. Arrière, vipère, scorpion et hérisson, toute bête mordante, piquante et perforante, à dard, à fièvre, à venin, arrière! Ou, si vous y tenez, pour me lécher, découvrez-vous une langue favorable, tel le crapaud dont la seule bave sait me bercer, propice des sons charmants du futur. Car c'est pour vous tous, pour nous tous, que j'affronte aujourd'hui l'ennemi commun, ouais, commun et héréditaire. Oh tiens, un hérisson! Qu'un animal, si je puis dire, naturel, s'en prenne à moi le jour où je pars à l'assaut de Prospero plus souvent. Prospero, c'est l'antinature. Moi je dis à bas l'antinature. Tenez, à ces mots, notre hérisson se hérisse. Ah non, il rentre ses piquants. Vous voyez, c'est ça la nature. C'est gentil en somme. Tu veux savoir lui parler. Allons, la voie est dégagée. En route! Dis-moi, Dragon, c'est quoi ce bruit? On dirait le grondement d'une vraie traquée. Ah non, pas traqué, mais tapis. Ah, c'est ma coutume. Tu es bien discret sur tes fréquentations. Même qu'elle m'aide à respirer. C'est pourquoi je m'appelle une. De temps en temps, elle m'éternue. Une goutte m'atterrit sur le front et me rafraîchit ou me bénit. Je comprends pas. Tu serais pas sous des fois? Ah non. Bah quoi? La houlante, la pas tellement patiente, la ruminante qui brusquement se réveille dans un tonnerre de Dieu et plaque au visage la lance des fins fonds de l'abysse. Ça gifle de lessive hystérique. La mer, quoi. Étrange pays, étrange bassesse. Et le plus beau, c'est encore le vent et ses musiques. Le salace coquet quand il parfouille les alliés ou quand il passe brisant les bras
avec dans sa barbe les bribes de leur gémissement. Ouais. Ce monstre délire à plein cul. Notre Trinculo, pas de chance. Notre monstre bat la campagne. Moi aussi je la bats. Hélas. Jamais vu un terrain aussi glissant. Sauvage. On peut dire qu'il y a de la boue dans ton plaid. C'est pas de la boue, c'est une invention de Prospero. C'est ça la sauvagerie. Tout est toujours à quelqu'un. Le soleil, c'est le sourire de Prospero. La pluie, c'est la larme à l'œil de Prospero. Tiens, la bouche pareil, c'est la merde de Prospero. Et les moustiques? Les moustiques, qu'est-ce que t'en dis? Tu les entends? Ah, le visage t'est doré. C'est pas des moustiques! C'est un gaz qui vous pique le nez, la gorge et donne des démangeaisons. Encore une invention de Prospero. Ça fait partie de son arsenal. Qu'est-ce que tu dis? Ben quoi? C'est un arsenal anti-émeute. Il y a un tas de trucs comme ça. Pour atténuer, pour faire pleurer, pour assourdir, pour annuler. Oh, me faire glisser. Ah, j'en peux plus. Je m'assieds. T'en prie, Trinculo, un peu de courage. Nous sommes dans une guerre de mouvement. Et tu sais ce que cela implique. Dynamisme, initiative et décision honte devant les situations nouvelles. Et par-dessus tout, mobilité. Allô, pour vous, mobilité. J'ai les pieds ensemble. Que bouge ta somme. Oh. Eh, dis-moi, par sauvage. Il a l'air d'être drôlement bien équipé, ton usurpateur. Ça peut être dangereux de l'attaquer, non? Ah, faut pas le sous-estimer, mais faut pas le surestimer non plus. Il étale sa puissance, mais surtout pour nous impressionner. Ah, n'importe, Trinculo. Il faut prendre nos précautions. Action, ne jamais sous-estimer l'ennemi. Allez, là. M'embarrasser de ces trucs. Quel imbécile je suis! Comment ai-je pu croire que des ventres et des trognes pourraient faire la révolution? Enfin, l'histoire ne me reprochera pas de n'avoir pas su me libérer tout seul. Prospero! Allume-le! Bah vas-y, frappe, ton maître, ton bienfaiteur. Tu ne vas quand même pas l'épargner. Allons, tu n'oses pas. Tu n'es qu'un animal. Tu ne sais pas tuer. Défends-toi! Je suis un assassin. Tant pis pour toi. Tu as laissé passer ta chance. Bête comme un esclave. Maintenant, finis la comédie. Ariel, occupe-toi des prisonniers. Vous trichez, monseigneur. Et si vous répondez que mon grand royaume, je ne le ferai. Je ne pourrai pas à vous, mais je vous pardonnerai. Alors soyez francs, vous avez triché. Je suis content que vous en soyez aperçu. Cela me fait concevoir mon inquiétude. Elle débute très bientôt votre innocent royaume de fleurs pour revenir son royaume d'hommes. Oh, vous savez, monseigneur, accroché à votre étoile, je serais même prête à me battre contre les démons de l'enfer. Mon fils, ce mariage, j'en perds la parole de saisissement et de joie. Heureuse conclusion d'un très heureux naufrage. Naufrage unique, en effet, puisqu'on peut légitimement le qualifier d'heureux. Regardez-les, c'est si pas beau. Si je ne pleurais pas intérieurement, j'aurais déjà pris, extérieurement, la parole pour dire à ces enfants toute la joie qu'éprouve mon vieux cœur à les voir filer le parfait amour et nourrir l'un pour l'autre de si beaux sentiments. Mes enfants, donnez-moi vos mains. Que Dieu vous bénisse. Ainsi soit-il. Amen. Cher Seigneur, je vous remercie d'avoir assisté à cette petite fête de famille. Votre présence nous a rapporté quelques réconforts et quelques joies. Mais il vous faut songer à prendre quelques repos. Demain, vous retrouverez vos vaisseaux, lesquels sont intacts, et vos hommes,
lesquels, je vous en assure, sont gaillards et saufs. Je rentre avec vous en Europe et vous promets une voile rapide et des vents favorables. Vive Dieu! Vous nous voyez ravis, Seigneur, ravis, comblés. En un naufrage, Alonso retrouve son fils, sa fille. Que sais-je encore? La preuve, excellent Gonzalo. Vous oubliez quelqu'un? Ariel, mon loyal serviteur. Ariel, tu retrouves aujourd'hui ta liberté. Va, mon poussin. Je souhaite que tu ne t'ennuies pas. M'ennuyer? M'ennuyer? Mais je crains que les journées ne me paraissent courtes. Allez, file avant que je me réponde. Voici l'être le plus étrange que j'ai jamais vu. Et le plus démoniaque aussi. Approche, Caliban. Qu'as-tu à dire pour ta défense? Profite de mes bonnes dispositions. Je suis aujourd'hui dans ma peine pardonnante. Je tiens pas à me défendre. J'ai qu'un regret. Celui d'avoir échoué. Mais qu'espérais-tu? Reprendre mon île et reconquérir ma liberté. Et qu'est-ce que tu aurais fait dans cette île, hantée par le diable et battue par la tempête? D'abord, me débarrasser de toi. Te vomir. Toi, tes pompes, tes œuvres, ta blanche toxine. En fait, programme, c'est plutôt négatif. Tu n'y es pas. Je te dis que t'es à vomir. Et ça, c'est très positif. Décidément, on aura tout vu. C'est le monde à l'envers. Caliban, dialecticien. Mais au fond, je t'aime bien. Allez, faisons la paix. Nous avons vécu ensemble 10 ans. Nous avons travaillé côte à côte 10 ans. 10 ans, ce n'est pas rien. Nous avons fini par devenir compatriotes. C'est pas la paix qui m'intéresse. Tu le sais bien. C'est d'être libre. Libre, t'entends? C'est drôle, tu as beau faire, mais tu ne parviendras pas à me faire croire que je suis un tyran. Tu comprennes, Prospero. Des années, j'ai courbé la tête. Des années, j'ai accepté. Tout accepté. Tes insultes, ton ingratitude. Pire encore, plus dégradante que tout le reste, ta condescendance. Mais maintenant, c'est fini. Fini, t'entends? Bien sûr. Pour le moment, t'es encore le plus fort. Mais ta force, je m'en moque. Comme de tes chiens, d'ailleurs. De ta police, de tes inventions. Et tu veux savoir pourquoi je m'en moque? Tu veux le savoir? C'est parce que je sais que je t'aurai empalé. Et au pieu que tu auras toi-même aiguisé. Empalé à toi-même. Prospero, t'es un grand illusionniste, hein? Les mensonges, ça te connaît. Et tu m'as tellement menti. Menti sur le monde. Menti sur moi-même. Que tu as fini par m'imposer une image de moi-même à un sous-développé, comme tu dis. À un sous-capable. Voilà comment tu m'obliges à me voir. Et cette image, je la hais. Et elle est fausse. Mais maintenant, je te connais, vieux cancer. Et je me connais aussi. Et je sais qu'un jour, mon point nu, mon seul point nu, suffira pour écraser ton monde. Le vieux monde foire. C'est pas vrai? Tiens, regarde. Toi-même, tu t'y emmerdes. À propos, t'as l'occasion d'en finir. Tu peux foutre le camp. Tu peux rentrer en Europe. Mais je t'en fous. Je suis sûre que tu partiras pas. Ça me fait rigoler, ça. Hein. Ta mission. Ta vocation. Ta vocation, c'est de m'emmerder. Voilà pourquoi tu resteras. Comme ces mecs qui ont fait les colonies et qui ne peuvent plus vivre ailleurs. Un vieil intoxiqué. Voilà ce que t'es. Pauvre Caliban, tu le sais très bien que tu cours au suicide, que je suis le plus fort et que je serai toujours le plus fort. Je te plains. Et moi, je te hais. Méfie-toi, ma bonté a des limites.
J'ai déraciné le chêne, soulevé la mer, ébranlé la montagne, et bombant le torse contre le sens contraire, j'ai répondu à Jupiter, foudre pour foudre, mieux, du sauvage, de la brute. J'ai fait l'homme, mais d'avoir échoué à trouver le chemin du cœur de l'homme, si du moins c'est ça l'homme. Eh bien, messieurs, ici est mon devoir. Je resterai. Rien ne doit être différé de ce qui a été arrêté les concernant. Que vos noces soient les plus belles possibles à Naples. Honnête Gonzalo, vous servirez de père à notre fille dans la cérémonie. Seigneur, comptez sur moi. Adieu, messieurs. C'est drôle. Depuis quelque temps, on est envahi par les pécaries. Il y en a partout. Des sarides, des cochons sauvages. Toute cette sale nature. Mais je ne me laisserai pas faire. Je me défendrai. Je ne laisserai pas couler mon œuvre. Je défendrai la civilisation. Voilà, ils en ont eu pour leur compte. Mais il fait froid. C'est drôle. Depuis quelque temps, le climat a changé. Faudrait penser à faire du feu. Eh bien voilà, Caliban. Nous voilà plus que tous les deux. Plus que toi et moi. Toi et moi. Moi. Toi. Toi. Moi. Moi. Caliban! l'atelier des Trois Muses pour que les jeunes puissent vous présenter le fruit de leur travail d'une année. Voilà, j'espère que vous avez passé. Et puis des demoiselles, j'aimerais bien qu'elles reviennent, nos petits Trois Muses, oui, les groupes enfants, adolescents, voilà. Et les cours ont lieu au gymnase de l'école Louis Le Chêne. Voilà. Coucou.